Dah. Bang, bang, lihat deh, bang. Apa? Bisa pakai backgroundnya, lihat ya. Mana? Tuh, lihat tuh. Abang duduk sini coba. Oh, background yang kemarin. Iya, keren ya. Iya, keren banget. Bang. Ih. Tunggu ya, aku habisin kopi dulu ya. Ini siram, bukan aku. Lu minum apa ya? Jangan dibuka. Lu minum apa ya? Kok bisa aja deh. Ya begitulah, kalau salah pilih pasangan. Ah, Yana, lu kenapa? Napasnya kok begitu? Aduh, Kevin sakit. Apaan lu? Jangan kasar dong cewek. Ya setelah lah, cewek-cewek gua. Cowok yang kasar sama cewek itu banci namanya. Lu ngatain gua banci? Sayang, kok aku sih yang disiram? Motornya nih, yang disiram, bukan aku. Lu minta Iya, maaf pakai ya. ini aja. Aku mau maafin. Lu minta maaf ya. Kok bisa aja deh. Ya begitulah, kalau salah pilih pasangan. Ah, Yana, lu kenapa? Napasnya kok begitu? Aduh, ini gimana tuh? Kevin sakit. Apaan lu? Jangan kasar dong sama cewek. Ya setelah lah, cewek-cewek gua. Cowok yang kasar sama cewek itu banci namanya. Lu ngatain gua banci? Sayang, kok aku sih yang disiram? Motornya nih yang disiram, bukan aku. Lu minta maaf ya. Kak, aku mau maafin. Lu minta maaf ya. Kok bisa aja deh. Ya begitulah, kalau salah pilih pasangan. Ah, Yana, lu kenapa? Napasnya kok begitu? Aduh, ini gimana tuh? Kevin sakit. Apaan lu? Jangan kasar dong sama cewek. Ya setelah lah, cewek-cewek gua. Cowok yang kasar sama cewek itu banci namanya. Lu ngatain gua banci? Apakah kalian udah siap untuk memeriahkan pentas seni Chinese School? Keren gak, bang? Hah? Keren gak? Keren. Tapi abang udah pencet yang ini kan? Udah, biarin. Yang ini. Oh, udah. Oh, keren kan? Widih, kayak Widih. ondel-ondel yang kemarin. Beneran. Kayak beneran tuh. Kayak beneran ya, keren ya, bang ya. Tuh, pakai efeknya keren. Deng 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 deng. Apakah kalian udah siap Nih, untuk memeriahkan pakai yang kemarin abang foto ya, ondel-ondelnya ya. Abang. Pakai efek apa itu, bang? Efek apa itu, bang? Oh, aduh. Sampah tuh, bang, bang, bang. Wih, nonton rame, bang. Ini. Tuh, bang. Aduh, banget ini sampah. Waduh. Kirain belanjaan. Rame banget, bang. Bang, Apa? itu rame tuh, bang. Dapat. Au. Abang juga nih. Jangan Sebelahnya. deket-deket situ. Sebelah. Suaranya kecilin. Udah. Sebelahnya. Nah, tuh udah. Aduh. Munduran sini. Aduh, capek. Capek, udah santai aja duduk, weh. Weh, Tuh, ih, rame banget yang nonton, Bang. Udah. sama bener. Rame Belum ada yang nonton juga. Rame yang nonton tuh. Tuh, belum ada. Oh, ini pakai efek apa, Bang? Ondel-ondel. Efek ondel-ondel, keren ya. Ini yang waktu kita kondangan ada ondel-ondelnya ya, Bang ya. Wih, rame guys. Halo. Udah pada makan belum? Oh, aduh. Halo. Aduh. Abang injukin boleh? Boleh dong. Aduh. Injukin. Aduh, aduh, aduh. Awas jatuh. Bohongan sebenarnya. Pelan-pelan aja lagi. Nih, ini siapa? Abang mau keluar. Mau ngapain? Please, keluar. Mau ngapain? Please. Iya ngapain? Sebentar. Sebentar ya. Nih bang, lagi bang, sini bang. Abang. Halo. Tuh, efeknya. Apa abang ambil ini? Ambil itu. Buat kayak ondel-ondel gitu. Iqbal, halo. Pak, Tuh, kenapa? Belak depannya. Aku lagi pakein buat ondel-ondel nih. Belakangnya enggak. Nggak usah lah. Ondel-ondel kan pakai belakangnya juga. Tuh nggak kelihatan, Teh. Tuh. Belakang depan tuh ondel-ondel. Tapi pacarku diembat. Sorry, Sorry, sorry. Sorry, hello. Ihwal, ihwal. Ba. Ihwal. Equal, equal, equal. Kamu equal. Enggak kok ngomongnya gitu sih. Equal, equal. Equal. Abang Ihwal namanya. Equal. Udah ondel-ondel abang Ihwal. Pakai efek apa itu bang namanya? Nan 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 nan. Nan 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 Apa, Bang? Nan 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 nan. Nah, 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 nah. Halo abang Ihwal tuh. Aduh, aduh, aduh. Bang Ihwal udah makan belum? Bang Iqbal udah makan belum? Lagi apa? Di apa? Udah ngerjain PR belum? Capek. Ya duduk aja santai. Udah ngerjain PR belum? Aku tuh sobat. Siapa? Papa. Pratama Arhan atau Marcelino tuh? Masih Dino nih bos, sama Arhan nih bos, senggol dong. Iya nggak sopan kayak begitu, jadi nggak jelas. Di sini duduk. Tanah bang hilang pak. Ya, kan di Under sini. kan punya tangan. Bah, tanah bang gimana kalau pakai selimut aja? Nggak tahu, biarin aja. Pakai selimut aja. Kok jadi kayak serem ya bang? Tet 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 tet. Abang ngapain di situ? Nyari tangan buat ondel-ondel. F F S apa sih F S? Udah, oh udah. Aku nggak kelihatan. Gen PR apa bang? Aduh. Oh. Nih, tangan satra. Nah. Pakai efek ini, pakai efek. Tuh. Jadi kan tangan ondel-ondel. Tuh, Gimana? gitu doang. Bagaimana? Jadi gini deh. Awas. Jadi Bambang deh. Jadi Bambang apa sih? Bambang. Sakit jangan diinjek. Aduh, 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 kamunya nggak kelihatan lah. Iya. Geser. Ba. Ba. Iya. Kamunya nggak kelihatan, geseran. Nah. Itu jadi apa sih? Mau jadi apa sih? Na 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 na. Pak, Papa nggak usah ke sini. Ih. Biar nggak kelihatan. Apa itu? Troll puyuh. Si pamanis a a au. Kita kasih kecip dulu. Muah sekali lagi. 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 Muah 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 mama. Biar mama. Eh. Syifa manis. Au, ah, ah, au. Kita kasih kecip dulu. Kata orang sih ya, bisa banget di TikTok. Kita ya elah, sepele. Sepele. Sepele, mau dibuktiin. Ya udah, bener. Udah. Ah, Tuh kan main lagi. Tadi udah bener-bener duduk aja. Ini. Ngapain sih? Ya elah, ya Hmm? elah, salah. Pemanasan. Pemanasan. Ini yang asli aku ya. Biasa, nggak usah ngeliat merem aja. Anjay, gue bilang apa tadi? Pemanasan. Pemanasan. Ini mau aku lagi apa kamu? Walah, gue juga harus ngasih Aduh. Oke. Eh, maaf ya. paham nih. Maaf ya, Pak. Maaf. Iya.